Sos datos de su duamiza e bintibator de sa Fundatzione Gimbe nana chi in Sardigna sunu pacas sas pessones chi aprofitana de sas campagnas de esames oncològicos pro prevènnere sos tumores de sa cervice uterina, de su sinu e de su colon e sa Sardigna est de sas ùrtimas a livellu natzionale. Prus a notu, pompiande a sa mamografia, s'otantaduos pro chentu de sa populatzione, fata de fèminas residentes in Sardigna, intre sos chimbanta e sos sessantanove annos, an ritziviu s'invitu de sa ASL a fàchere sos esames a indonu, contra a una mèdia natzionale de su novantasete pro chentu, ma s'est presentau petzi su trintachimbe pro chentu. Male sa campagna pro sa preventzione de sos tumores a su colon, ube su reclutamentu s'est firmau a su sessanta pro chentu de sa populatzione chin una adesione de su dechenobe pro chentu. Pro sa Fundatzione Gimbe sas criticidades a livellu natzionale no ant permìtiu de cassare prus de chimbantamiza tumores. Ma sa Sardigna est chircande de mudare passu, pròpiu moghende dae sa manera de reclutamentu. An a abarrare sas lìteras, ma sos messàgios in su telèfono, pro como a manera isperimentale, an a permìtere a chie los ritzivit fintzas de torrare a programmare vìsitas e esames. In prus sa Regione at comporadu duos ambulatòrios mòbiles pro arribbare fintzas a sos territòrios prus isolados. Su Comune e sa sotziedade de su Casteddu Fùbalu ant acatadu un'acordu a pustis de s'addòbiu fatu in Palatu Bacaredda. Galu non s'ischit ite previdit, ma pro su documentu chi règulat sos raportos intre pùblicu e privadu in su fràvicu e in sa gestione de s'istàdiu nou, fintzas a s'ùrtimu non fin de acordu. A un'ala sa sotziedade, cumbinta de aer fatu su possìbile in custos annos e in custos meses, torrende a bier fintzas unos cantos aspetos importantes de su progetu, dae su cànone a sa gestione de sos postègios, chirchende de porrire sa manu a su Comune. A s'àtera sa Giunta Zedda, chi in sa conventzione at pediu clàusolas prus pretzisas pro tutelare s'ente dae arriscos finantziàrios e criticidades in su fràvicu de s'òpera. De sicuru, a pustis de prus de tres oras de cunfrontu, paret chi siant torra in sintonia. Non b'at perunu problema finantziàriu, an assicuradu Comune e Casteddu Fùbalu. Como sos legales an a traballare pro pònnere in unu testu cumpartiu sos passos a dae innantis fatos e su testu diat pòdere èssere prontu tra pacu in custas oras. Unu passàgiu chi diat apèrrere s'àghidu a sa delìbera de Giunta e a su votu in Cussizu Comunale de su Pianu Econòmicu Finantziàriu, sa decrarassione de interesse pùblicu e s'ischema de conventzione, in su rispetu de su cronoprogramma definiu in sos meses colados. Su passu imbeniente at a èssere su bandu de gara internatzionale. Sa Uefa pedit de lu publicare intro su binti de agustu pro mantènnere aperta sa candidadura de sa tzitade de Casteddu a ospitare unas cantas garas de Euro duamizaetrintaduos. Sa situatzione de su Comune de Ottana est metzana, sos rapresentantes suos sunu sutapostos a su zudìssiu de su zuze a pustis de s'inchiesta de sa Procura de Nùgoro pro tentada concussione chi biet indagadu su sìndicu Franco Saba in pessu eletu pro su 'e tres mandados. Dae lunis est in càrcere pro s'agravamentu de sa misura de custòdia cautelare detzisa dae su Gip ca, a cantu paret, su sìndicu at violadu sas prescritziones de sos domiciliares. In una nota su Tribunale de Nùgoro crarit unas cantas chistiones. S'ordinàntzia de agravamentu no at a fundamentu sa nòmina de sa Giunta comunale nova, ma sa cuntestatzione de oto violatziones distintas de sas prescritziones cautelares, telefonadas, duas evasiones de sos domiciliares pro addobiare pessones no autorizadas pro iscopos ligados a sos fatos indagados, intre sas cales unu pride e una pessone ofesa mutia a testimoniare in su procedimentu. In prus b'est sa chistione amministrativa, pro su chi pertocat su ricursu a su TAR in cursu, pesadu dae sa Prefetura de Nùgoro, naschit dae sa nòmina de sa Giunta comunale nova de Ottana cunsiderada illezìtima. S'Ufìtziu territoriale de Guvernu at depositadu s'atu chin richiesta de suspensiva pro àere unu pronuntziamentu supra sa valididade de sos decretos firmados dae su sìndicu Franco Saba dae cando l'ant torradu a elèghere a cando sa prefetura l'at suspesu dae sa càrriga cunforma a sa leze Severino. Custos decretos ant permìtidu a Saba de nominare su vice-sìndicu Pippinu Mura e sa giunta, nòminas cuntestadas a livellu penale e amministrativu. Sa Sardigna est faghende sos contos chin su primu calore africanu beru, chin temperaduras chi arribant fintzas a barantachimbe grados e s'allerta meteo, in Tàtari partit sa prima rete de amparos climàticos de Sardigna. Sunu bintiduos sos ispàtzios pùblicos apertos a totus e ispartinados in unos cantos bichinados ue si podet acatare friscura in sas oras prus caentes de sa die. De sa rete faghent parte bibliotecas, parcos e giardinos, locos ue non si pagat, s'acatan facilmente e garantin umbra e aposentos friscos. S'initziativa est prevìdia in su Pianu locale de adatamentu a sos mudamentos climàticos, aprovadu dae su Cussizu comunale in su duamiza e bintichimbe e s'ispirat a unu modellu giai impreadu in medas tzitades italianas e europeas. S'obietivu est de parare fronte a custos perìodos de calore meda. In su situ internet de su Comune s'acatat una mapa pro poder bìere ue sun custos locos de amparu e àere totu sas informatziones netzessàrias. At a èssere comente unu parcu de divertimentos, chin jocos pessados pro sos prus minores, tretos ue si podet manicare pratos de sa traditzione sarda, un'àrea cuncertos chin unu bete palcu apertu chin sos isteddos de su chelu gadduresu, pro bòveda e isfundu sas rocas de sa costa de su territòriu de Arzachena. In s'ex galopatoju comunale sun traballende a die a note ca mancat una chida a s'apertura de su Lebonski Park, su bisu de Sebastiano e Maurizio Pisciottu in arte Salmo. Su bintichimbe de trìbulas a palcu at a artziare pròpiu su mere domo, galu non s'ischit chie an a èssere sos cumpanzos de viazu. S'at a cumintzare dae sas ses de sero fintzas a sas duas de manzanu, ue sa zente, innantis e a pustis de su cuncertu, s'at a pòdere ispassiare e manicare cosa bona. Su Lebonski Park dae su trintunu de trìbulas at a abarrare apertu fintzas a su bintibator de agustu pro aumentare s'oferta de servìtzios de su territòriu.